Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbattha ṭhāne supatiṭṭhitaṃ mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā kāyasā vacasā manasā ceva vandāmi tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa